英鎊對美金重返上去1.33，歐元1.13，咁究竟係咪時候去買英鎊同埋歐元呢？ Stay tuned to find out。OK， 未講英鎊之前，我每一次我都會同大家講，要留意呢個 currency market 最重要嘅就一定要睇 dollar index。OK，其實 dollar index 咧，乍眼睇落去咧，你以為佢仲係喺一個 downtrend， 其實唔係。OK， 點解唔係咧？我會用圓圈嚟俾大家睇一睇。Previously 呢個 low point 去到下一個high point 變跌低咗 ，OK， 然後 lower point 喺呢度到呢個 lower point 繼續係向下性咁樣去做 ，OK， 係繼續向下嘅嗰個情況係向下嘅喺呢度 ，OK。However， 你要睇一睇個 low point 先，唔好講 high 住 ，low point 比之前呢一個 low point 係高咗。而讀 chart 我哋係要由右手邊呢個方向，由右手邊讀翻去左手邊，左手邊係 history，OK， 咁已經 make 咗一個 high 嘅 low， 而且 previous high point 喺上個星期四已經 break 咗 previous high point， so 我哋而家已經係一個 confirm 嘅 uptrend， 但係 obviously 係暫時都係好 weak 嘅，但係你如果去睇 price action， 我意思 price action 即係呢啲 candlestick， 你就咁睇佢個 price action 喺美金，佢已經開始 selling， 即係紅色嘅巴越嚟越少，綠色巴越嚟越多。So what I like to see is break above this previous high， 去翻100蚊以上，跟住就有機會繼續買翻去上去。OK。Flip chart is Euro， 但係就唔係話真係十分之 clean 咯，因為佢有幾個 resistance point 而且仲要 clear 埋呢個 monthly pivot， 即係我會咩咯？要去跌翻落去112呢個位置，即係要跌到落去112，我先會考慮喺呢個位先會考慮買佢沽佢落去，買美金落去。英鎊反而我係會考慮會沽佢嘅。因為上次我講過134係一個好強嘅 resistance area， 134你可以睇得到非常之強，會咗做好多次。而就咁睇 price action bar， 上個禮拜我哋呢個紅色呢個叫做 high test bar，high test bar 即係 testing the high 試高，但 reject 翻落嚟係一個好強嘅 reversal pattern。Drop down to 4 hour 你睇得好，其實會清楚一啲。我哋而家係有一個叫做 head and shoulder 嘅 pattern 喺度 form 緊，所以好簡單，只要佢 break below 呢個 trend line，stay below， 我就會沽佢去到130呢個咁嘅位置。However， 沽英鎊唔係我首選，而係沽日元。其實我已經有一次沽咗日元嘅啦，佢都個 price action 你都可以睇得到同呢個位置非常之相似啊，喺呢一段make the base and then bounce up，so 係幾次1、2、3次 test the bottom， 1次、2次、第3次，只要佢去翻142呢個位置揾到佢嘅，我都會買佢上去，有機會會升到上去155都唔出奇，因為一跌咗一段時間啦。So good reward to risk。咁點樣去做呢？譬如我真係喺呢個142、142度買呢一張飛 ，order to buy， stop loss 100點。平時我係買1000磅到嘅 ，OK， 要 limit 去翻你呢個位置，你自己可以睇到，好誇張開10幾倍嘅，但係當然啦，去到呢個中間呢度啦，當你就算 first target， 我都會攞一半以上張飛，都開6個開 ，OK， 之後攞一半，留翻一半慢慢 trail 上去So this is my main plan on forex，OK， 而另外一個咧，我可以留意得到嘅就係歐元，喺上個禮拜美金喺度 fight back 嘅時候，澳元繼續上升，而且新西蘭元亦都繼續上升，上升得幾好，所以我會考慮會去 cross pair 嗰度去睇，咁可以留意得到新西蘭元喺度 make 緊一個 inverted head and shoulder base，
shoulder head shoulder base， 只要佢 break above 呢個87呢個位，我就會買佢上去，可能去到大概係90呢個咁嘅位置。OK， 咁其實 currency 咧，我個心得就係你要揾到強嘅去買，弱嘅嚟沽啊。咁呢樣嘢咧，我到時開個 webinar 嘅時候咧，我就會同大家分享翻。所以今個禮拜個 plan simple， 我想買美金，但係睇落去應該係會沽日元，有機會會買新西蘭元沽日元。如果大家對 Forex 或者 Stock Market 有興趣嘅話，記住 subscribe 翻我哋 channel， 同埋留翻個 comment 俾我，因為我已經籌備緊一個 live trading webinar 俾大家。OK，thank you so much for watching and see you guys next time.